Pak, ya Ya, Allah. mari siapa lagi mau Sehat, bersedekah? Pak, sehat, Mari Pak, ya Allah. silakan. Diberikan kesehatan Insya selalu, Allah Pak, ya akan Allah. diganti beribu-ribu, Amin, amin, beratus kali amin. lipat oleh Allah Amin, Subhanahu wa amin, Ta'ala. amin. Ayo, ayo, Masnya, ayo, Dijauhkan Masnya, dari ayo. bala, ya Allah. Amin. Amin, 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 ya Allah. Dijauhkan dari bala, semoga selalu sehat, Pak, ya. Amin, ya Allah. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Ayo, Pak, Bu, Mari ya. silakan. Tung. Emak lu mengorbankan nyawa demi melahirkan lu. Emak lu yang sanggup nyimpen air matanya buat lu. Jauh sebelum minta maaf sama orang-orang yang udah lu jolimin. Kenapa Ale menangis? Ingat mak gua, Pleng. Beta juga sama. Kalau memang tobat, harus dilakukan kayak si Gondrong, Bang. Babak belur. Lewat kita, Bang. Kamu sabar dulu. Akan saya tanyakan pada Bang Apoy. Ada apa, Bang? Tidak ada apa-apa. Ya sudah, kalau tidak ada apa-apa, saya kembali ke lapak dulu ya. Firman, Iya, Bang. salam. Assalamualaikum, Abang. Waalaikumsalam. Innalillah wa inna ilaihi raji'un. Bisa gawat begini ya. Ini mah pasti berdampak sama yang lain ini. Pasti, Ang. Padahal si Gondrong itu niatnya udah bener, cuman caranya aja yang salah. Untung-untungan itu mah, Tom. Emang udah dasar nasibnya aja. Udah kagak dimaafin, digebukin lagi. Bang, ini sih nggak bisa dibiarin, Bang. Nggak harus bayar nyawa. Betul kagak? Beta satu darah, kotoran semua bersaudara. Harus ganti darah dengan darah. Saya bisa macam begini, Kak Bos. Sini lo. Duduk. Duduk. Lu berdua nggak ngerti masalahnya. Jangan main gulung-gulung orang aja. Ini masalah tobat. Bukan masalah gampang, bukan masalah sederhana. Tobat itu kudu pakai ilmu. Beta emosi, Kakak, beta Diam emosi. dulu. Jangan potong omongan gue. Gue pemimpin lu di sini. Lu kudu turut sama gue. Sepanjang gue nggak zolim sama lu. Iya. Masalah tobat jangan lu bikin gampang. Si Gondrong nggak ngerti ilmunya. Belum paham dia, belum nyampe. Ngerti lu? Ngerti nggak? Jangan main ngangguk-ngangguk aja lu, Tro. Iya bang, iya bang, iya bang. Gua nyuruh potong rambut, gak dipotong-potong. Lu jangan kayak orang munafik lu. Di depan iya, di belakang enggak. Udah banyak contoh orang munafik. Potong rambut nanti. Siap, Kakak Bos. Iya, Bang. Lu ikut gue. Yos. Luar biasa. Ini, ikut. Tung. Nanti setelah gondrong, kalau lu apes, lu juga mau digebukin. Kalau selamat, Tung. Kalau lewat gimana? Aduh. Ingat, Tung. Anak istri di rumah butuh lu. Kasihan mereka kalau lu kenapa-napa kan. Ya, mari bapak-bapak, ibu-ibu. Ayo. Klub bola namanya Barca, kalah menang tiada terduga. Ajib. Barang siapa yang bersedekah, insya Allah titik terang menuju surga. Amin, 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 ya amin. Rabbal Alamin. Barakallah, barakallah. Ayo Pak Buya, Pak Buya, ayo Mas, ayo. Silakan. Saya ambil 5.000 aja. Ah, mau kembali? 15.000. Oh, boleh. Iko kembali nih. Ayo mari, ayo. Jalan menuju surga, dijauhkan dari bala. Ayo. Amin, amin, Ayo, Mas, amin, ayo, Mas, amin, ayo. amin, insya Allah. Barakallah. Syukur, makasih banyak barokah, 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 makasih. Ya. Bapak-bapak, ibu-ibu, Ayo, ayo, silakan. ayo, ayo, Mari, ayo, ayo, sodakonya, silakan, mari, silakan, silakan. ayo. Bersodako. Ayo, bersodako Bersodako, ya. sekarang. Ayo. Semangat, semangat. Indah problemoan. Iya, mari. Ayo Bapak, ayo, ya Allah Bapak, ya Allah. Ya, mari siapa lagi mau Sehat, bersedekah? Pak, sehat, Mari Pak, ya Allah. silakan. Diberikan kesehatan Insya selalu, Allah Pak, ya akan Allah. diganti beribu-ribu, Amin, amin, berkali amin. lipat oleh Allah Amin, Subhanahu wa amin, Ta'ala. amin. Ayo, ayo, Mas, ayo, Mas, Jauhkan ayo. dari bala, ya Allah. Amin. Amin, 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 ya Allah. Ah, Dijauhkan dari bala, semoga selalu sehat, Pak, ya. Amin, ya Allah. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Ayo, Pak Mari, Buya. silakan. Tung. Gini-gini juga gua, Tung. Gua tahu Tuhan, Tung. Gua tahu dia baik. Dia kan paling ngerti urusan kita, Tung. Ngerti kebutuhan kita, Tung. Ya coba, masa ya kita diem aja kalau anak istri kelaparan, kan kasihan, Tung. Dan gue yakin, Tung, kalau niat kita baik demi kepentingan anak sama istri kita pasti diampunin, Tung. Gue yakin, Tung. Ya, aduh, ya nggak usah repot lah, Tung. Ada apa nih? Itu ngobrolin si Gondrong, Bang. Kasihan tuh dikebukin ya. Ya. Babak belur. Sakit. Ya, Bang, ya. Ayo, Bang. Cepet. Ya. Dia kan paling ngerti urusan kita, Tung. Ngerti kebutuhan kita, Tung. Ya coba, masa ya kita diem aja kalau anak istri kelaparan, kan kasihan, Tung. Dan gue yakin, Tung, kalau niat kita baik demi kepentingan anak sama istri kita pasti diampunin, Tung. Gue yakin, Tung. Ya, aduh, ya nggak usah repot lah, Tung. Ada apa nih? Itu ngobrolin si Gondrong, Bang. Kasihan tuh dikebukin ya. Ya. Babak belur. Sakit. Ya, Bang, ya. Ayo, Bang. Cepet. Ya. Kejadian yang dialami sama Gondrong nih, bener kata lu, ini jadi pengaruh besar buat Gondrong, buat bocah-bocah di Pasar Makmur. Gua pikir tugas kita di Pasar Makmur tuh nggak cuma ngajarin ngaji sama sholat, tapi gimana ngejagain niat mereka buat tobat, jangan sampai kendor. Iya, betul. PR makin berat, Boy. Iya. Tapi istiqomah, bismillah lah. Amin. Bismillah ya. Ya udah, yuk kita berangkat. Lo plank, Tro. Lo jagain kios kita sama kios Sob ya. Siap, Kakak Bos. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oke, bapak-bapak, ibu-ibu, silakan masing masing bersedekahnya ya. Iya. Oh. Ya. Woi, apa-apaan lagi nih? Lu nggak inget? Kemarin kan gua udah bilang. Pasti Bang Apoy. Ini adalah salah satu cara Anda mengajak umat untuk bersedekah. Kalau ngajak bersedekah caranya itu lagi, itu lagi, itu lagi. Bosen, monoton Bang Apoy. Nah mudah-mudahan dengan cara baru ini yang mau sedekah lebih semangat. Nah, jangan khawatir, Ana juga sudah briefing anak buah Ana supaya nggak pernah memaksa orang untuk sedekah.